Sebab kita kada lawas hidup satu mata ya. Nomor 3 tanda orang yang hampir kepada Allah. Nomor 1 tadi berbuat baik kepada orang. Nomor 2 mengalah. Nomor 3 wa milkil asya, memiliki segala sesuatu. Dabitannya di sini kaya. Nah, ini yang menarik nih sugih ini. Bisi semuanya bisi. Jadi apabila bisi itu kan kada menghendaki lagi. Ini sudah ada bisi. Memiliki segala sesuatu. Biasanya kalau orang mengalah dan orang berbuat baik, biasanya Allah mencurahkan akan segala kekayaannya. Nah di sini jalannya. Jadi selama kita ini belum sifat mengalah dan belum mau berbuat baik sebanyak-banyaknya kepada orang, biasanya usaha kita itu macet. Karena apa? Karena kita belum takwa kepada Allah. Nah kalau kita mengalah, itu satu sudah menurut Allah. Kalau kita berbuat baik ke orang, 2 sudah kita menurut Allah. Kalau menurut Allah berarti takwa. Kalau orang takwa, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah memberi rezeki saling banyakkan. Nah, jadi memang usaha kita itu untuk mencapai kepada milkil asya, memiliki seluruh sesuatu ini hanya dengan rahmah dan ra'fah. Akhlak rahmah dan ra'fah ini. Lalu asya itu di dalam hidup kita ya. Nomor 4 wa taqaddusi anil awsafil ghairil kamilah, membersihkan diri daripada akhlak-akhlak yang tidak sempurna. Seperti pemarah, itu bersihkan daripada itu. Allah kan halim, ya kalau kadar penyarikan. Nah kita hilangkan sifat penyarikan. Kalau nafsu kita ini emosi itu ketujuh benar. Sedikit saja emosi, sedikit saja tersinggung, itu memang sifat nafsu. Nah orang yang para kelan Tuhan tidak ada bersih dari itu. Tersinggung tidak ada lagi. Buruk sangka tidak ada lagi. Dan lain-lain daripada sifat-sifat yang buruk-buruk. Ini masih buruk sangkanya tinggi benar voltasenya. Tersinggung tinggi voltasenya. Marah dan penyarikan tinggi voltasenya. Kada bisa para kawan Tuhan. Walau ina bakaramat itu ngarannya istidraj lanjutan. Nomor 5 wassalamati minha, menyelamatkan diri daripada akhlak-akhlak yang buruk tadi. Kenapa jadi taqaddus dan salamah 2? Nah taqaddus ini berusaha untuk membersihkan daripada sifat yang buruk-buruk itu. Kalau salamah Tuhan yang membersihkan tanpa dia berusaha. Nomor 6 tanda orang yang berpangkat di sisi Allah yang hampir lawan Tuhan. Wa yata'il aman, kada mau menyakiti orang, kada pernah tangannya menampar, kada pernah tangannya memukul, kada pernah batisnya meninjak, kada pernah memberi keamanan. Jadi kalau bini aman, jadi kadada bininya nang katulahan, kadada anaknya nang kawala, kadada. Karena inya memberi maaf, itu i'ta'il aman. Jadi lalu orang kada percaya itu lain wali jar. Buktinya indah tuhuknya mahantam sidin kadada katulahan, sidin kalau ma'amanakan. Ma'amanakan jasidin yang wanang mahantam unda tan itu nang wali, unda lain. Di balik sini orang nang memusuhi sini dianggap lain wali. Macam apa kan? Di macam apa perhatian ini yuk?
Coba Nabi Muhammad telah diganggu orang, ujar sidin, mudahan Tuhan memberi rahmat lawan saudaraku Musa. Musa itu diganggu orang lebih banyak dari aku, padahal nang banyak diganggu Nabi Muhammad. Ujar sidin tak banyak Musa. Berdusta Nabi kalah, cuma perasaan. Nangka itu tadi tak. Nang ganggu itu dianggap wali, padahal wali babujuran. Ini sifat nang luar biasa ini. Kalau kada lawas kita bakal rebut kalau tahu. Lawas dulu hanya kita tahu. Ini iya ini iya ini asli loh. Sekali dikerubuti lawas sekalinya. Haro penimburuan benar, haro sekalinya tersing penyinggungan benar, atau penyarikan benar sekalinya sekali diparaki, lain, asalnya sangkan iya sekali lain. Nah ini yang ibarat sangkan ku upe sekalinya henau, sangkan ku putih sekalinya panau. Iya kana abudu, iya kana nasta'in. Nomor 7 wal ittila'i ala haqaiqil umur, jelas melihat akan hakikat segala perkara. Nah ini sidin kada membaca apa hakikat segala perkara, karena sidin kada membaca di sini, cuma yang ditulis sidin wali-wali itu melihat akan hakikat segala perkara. Sidin kada memadakan hakikat perkara itu ini kada ada, karena ini termasuk ilmu kasyaf. Nang kada boleh dibuka dan ditulis. Jadi semua wali-wali itu melihat akan hakikat sesuatu. Ya kada kawai dikisahkan kayak itu tuh pemuda. Ini masing-masing rahasianya wali. Nomor 8 wa uluwir rutbah, dan tinggi martabatnya. Misalnya presiden lawan MPR, biasa kan nang maangkat nang maampihi presiden itu kan biasa MPR ya Allah, lawan BPR ya Allah. Ya Allah DPR dulu hanya MPR, hanya gugur presiden itu. Hanya diganti oleh yang lain untuk lebih biasanya. Jadi mun baca tinggian martabatnya tinggi siapa ya? Tinggi di MPR kalau dari presiden. Nah, ini orang wali-wali ini tinggi mana pangkatnya? Tinggi pada DPR, tinggi daripada MPR, tinggi daripada presiden. Itu nang disebut karismatik. Itu nang disebut wibawa. Itu memang ada di sifat Allah dan turun ke Rasulullah dan turun kepada waliullah. Nah itu, ini adalah mauhibah. Sebagaimana Habib Abdullah Al-Idrus, itu ada bisi anak namanya Abu Bakar Al-Adani, Sidin Bakasidah. Hadhihi mawahib laysat bil makasib. Ya hasidin, ya hasidin. Bermula wibawa unda, karismatik unda ini adalah hadiah dari Allah, bukan unda nang mausahainya. Ya ka unda mausahainya nyawa turuti gawian unda dapat belah. Ini nyawa menurut gawian unda malah diulu-ulu orang. Memang mawahib barian Allah bukan diusai, laysat bil makasib. Ya hasidin, hai orang-orang nang iri dengki kepada unda. Lalu ujar anak Idrus berucap, wa mithluna ya hasidina ya hasad, dugul ana. Bubuhan unda ini bubuhan nang dihiri urang.
Tapi nang mahiri itu akan susah, akan diberikan susah. Wa imma di akhirat susahnya, wa imma di dunia, wa imma kedua-duanya. Sampai kepada akhir Asmaul Husna. Napa penghabisannya? Yo. An-Nurul Hadi, Al-Badi'ul Baqir, Rasidus Sobur. Ya kan? Sobur kehabisannya? Nah, sangat penyabar. Nah itu sangat penyabar. Dibari penyakit. Napa misalnya kepala sakit, sabar. Balum tuntung kepala sakit, parah sakit, sabar. Kemudian makan kadakawa, guring kadakawa, minum kadakawa, sakitnya non stop 3 bulan, sabar. Dicelakinakan oleh Marina, sudah kalau kali dikira habis umur, sekalinya masih hidup. Kemudian pulang hendak minta haragu, dokternya kadada. Dikirim ke Banjar, dokternya pun kadada. Disirim ke Surabaya, ujar Surabaya kan ada harapan hidup. Datang wali, operasi, insya Allah hidup aja. Nyawa anda kan sudah melihat surga waktu bangun kadada. Ya operasi sudah. Operasi pulang parut, ditatak pulang parut, sabar. Balum tuntung parut itu lagi bujur, ginjal pulang. Balum turung tuntung lagi ginjal, gombong pulang parut. Balum tuntung gombongnya lagi manggah pulang nang datang. Bahinak sasa. Balum tuntung nang ini ada pulang macam-macam. Sabar terus. Bapak-bapak, kita sekilas. Inna wajadnahu sabira ni'mal 'abd innahu awwab. Ujar Tuhan, Ayub, kami sendiri ujar Tuhan, melihat Ayub ini memang kurangnya penyabar. Orangnya penyabar dan selalu kembali kepada kami di dalam setiap hal. Sedikit riwayatnya. Nabi Allah Ayub rumahnya bagus, bininya 3, di antaranya Siti Rahmah. Anaknya ada, baik-baik rupa. Hartanya banyak, muridnya pun bertambah-tambah. Iblis melihat nikmat nangka ini lawan Nabi Ayub, lalu hiri dengki. Karena hiri dengki, iblis main ilmu hitam. Lalu dikerjainya Nabi Ayub, lalu Nabi Ayub sakit. Mulai sakit kepala, sakit mata, sakit telinga, sakit hidung, sakit gigi, sakit parut, sampai kepada buruk awak baulah. Setiap kali datang penyakit, alhamdulillah. Setiap kali penyakit, alhamdulillah, sarik bana iblis, muhanya wajah iblis, limbah unda gawi, alhamdulillah, unda gawi pulang, alhamdulillah, sabar bana nih bangsat ini uja iblis. Jadi iblis itu sarik bana melihat orang baulah rumah, nukar motor, duit banyak, bini 3, anak baik rupa, iblis tarik bananya. Mudahan di mata pura jangan ada iblis hantu aja. Lalu digawinya, nah ini ngarannya yang disebut dokter non medis. Nang kadakawa diobati lawan dokter kadakawa, ini non medis. Ini daripada iblis. Sesudah itu tadi sidin garing, limbah garing, iblis mengumumkan, menyerupa nang kaya pamarentah, menyerupa kaya dokter kesehatan. Padahal iblis pengumuman bahwa Ayub mempunyai penyakit yang sangat menular dan mematikan. Wajib Ayub diusir dari kampung. Wassalam, ujar iblis.
Nengaran menyerupa kayak dokter nang spesialis mau makan, lalu Nabi Ayub diusir kada boleh tinggal di kampung. Lalu bini sidin dua ikung kada umpat ke hutan. Anak sidin tinggal, harta lawan rumah tinggal. Mbah siapa nang mengawali ke hutan sudah nang buruk awak nenek. Bini sidin nang bangaran Siti Rahmah. Kada kawa aku je Siti Rahmah namun ka ini kada dang maharago laki ku nini. Kasihan inya. Nah, cucuk ngarannya Rahmah, pengasih penyayang. Nini nang maharago laki nang buruk awak nang ini dibawa ke hutan. Diandak di tanah. Hujan kehujanan, panas kepanasan, kada ada rumah, kada ada lampau, napa-napa. Ini sedikit saja kisahnya. Melihat laki ini kehausan, kelaparan, aku mintu juga. Gagawayan dia ke kampung turun ke kampung, babaya di muhara kampung. Iblis pulang menyerupa. Nang kaya, urang pejabat. Nah iblis bisa menyerupa pejabat. Ahli kampung semua. Ini orang yang terkena penjangkit penyakitnya yaitu Rahmah. Karena penjangkit daripada Ayub akan masuk ke kota. Maka terserah nyawa nang kayak apa. Ujar kurang dapat banyak, dapat makanan. Mana panang dikinum, lawayah hujan di tanah. Lawan tangan dikinum makan non laki. Wayah rumput tumbuh, pucuk-pucuknya dihancur-hancurkan non tangan disuapakan ke laki. Nang kayak apa? Nabi Ayub setiap kali macam-macam tadi alhamdulillah. Enggak alhamdulillah. Ujar bini kada kawa ulun cariakan ulun meninggalkan pian dulu lah supaya ada makanan minuman. Alhamdulillah. Nah ulun datang kada dapat makanan minuman karena diusir ulang kada boleh ulun ke kampung. Alhamdulillah. Jadi kita nih menunggu hujannya dulu kada kawa nang minum apa-apa. Alhamdulillah. Nah ini rumput karing lagi jadi kada kawan nak mencarikan pucuk-pucuknya. Alhamdulillah. Ajar iblis bangsat benar Ayub ini penyabar benar mengalah terus. Coba ya kasih berdoa, ya Allah hancurkan kampung itu rataan nang musuhi ulun. Doa orang nang didolim itu kabul, orang kafir apalagi orang nabi wali nang berdoa maginnya kabul, tapi kada mau kayak itu sifat-sifat wali kada kayak itu, kada ada nang ganas, kada ada nang buas itu kada ada. Kemudian iblis menyerupa pula. Ujar iblis, rumahnya Ayub ini lawan hartanya, anaknya nang di rumah, lawan bininya di rumah. Ini dikhawatirkan kalau pina ada virus-virus yang mematikan di rumah sini. Macam apa Pak? Ujar iblis menyerupa manusia. Bakar. Lalu sekampungan membakar, maka mati bini sidin nang tertinggal dan anak sidin. Harta sidin, motor ya kau ini kan habis menyaan terbakar. Orang kampung nang maasi pendel iblis dari nyiri iblis iri. Orang hiri ini pian membakar harta orang nah habis manjbah orang hiri tadi. Luar biasa penyakit hiri dan kini bahayanya. Orang sigar digaringakannya, orang sugih dihabiskannya harta orang. Orang hiri dan kini bilang ngalih bandar, ada orang hiri ini ngalih bandar. Oleh sebab itu mudahan rumah tangga kita dibersihkan Tuhan daripada sifat hiri dan kini. Kemudian iblis menyerupa kayak sesuruhan Nabi Ayub datang ke hutan. Ayub orang kampung nyawa membakar rumah nyawa, akalnya nyawa pangpian. Nabi Ayub rumah pian dibakar orang kampung. Ini menyerupa kayak sesuruhan supaya Nabi Ayubnya sesuruhan kunang datang membawa kabar rumah pian dibakar orang, anak pian, bini pian, harta pian habis. Napa jawaban Nabi Ayub? Alhamdulillah. Nah kita potong aja panjang kisahnya, lamun hendak nang sepanjangnya silahkan pian menginjam atau mencari kitab ngarannya Bada'i'uz Zuhur. Bada'i'uz Zuhur. Dal ba'alif bada. Itu amjah lawan ain. Bada'i'u
Lalu Az-Zuhur, alif lam zai ha waw ra. Ngaran kitabnya kira-kira sekilan itu nanti. Kisah Sabru Ayyub, sabar Nabi Ayyub. Itu kalau orang garing-garing itu bagus misi kitab itu diperiksai. Nangkai apa Nabi Ayyub sabarnya? Kenapa garang? Karena Nabi Ayyub itu mengandung Nur Muhammad. Nah di sini Nur Muhammad menang di Nabi Ayyub ini nang kita periksa sifat sabar itu dari Nabi Muhammad, dari Nur Muhammad. Fama min khalqin fil barati mahmud illa wa huwa mutalaqan an zainil wujud. Sabar nang Nabi Ayyub itu asalnya dari Nur Muhammad. Itu pangkasannya. Lalu ujar Tuhan, inna wajadnahu sabira. Unda sudah mau uji macam-macam ujian, dasar penyabar bana Ayyub ini. Ni'mal abdu, sabagus-bagus hamba Unda. Iya. Innahu awwab, inya ini selalu alhamdulillah. Luar biasa. Luar biasa. Riwayat ini luar biasa. Kitabnya Bada'i'ul Zuhur. Sambil Nabi Ayyub membuangi penyakitnya itu ulat-ulat di awak, bini Sidin membantu Siti Rahmah. Ujar Nabi Ayyub, Rabbi inni massani ad-dur. Ya Allah, ulun ini terkena penyakit. Wa anta arhamur rahimin. Rabbi inni massani ad-dur. Rabbi inni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, ulun ini ada penyakit, tapi ulun yakin pian paling kasih sayang. Limbah Sidin membaca itu, napa ujar Tuhan? Wa kashafna ma bihi min dhur, maka Unda baikkan penyakitnya. Wa atainahu ahlah, Unda hidupakan bini-bininya dan anak-anaknya. Harta-hartanya Unda bulikakan. Wa mithlahum min rahmatan minna, malahan Unda tambah gandanya daripada nang dahulu. Rupa Nabi Ayyub lebih cantik dari nang dahulu. Bini Sidin lebih cantik, anak Sidin lebih cantik, harta Sidin lebih banyak. Ini berkat sabar. Mbah Iblis nang kayak apa? Halulungan Iblis. Anak buah Unda, anak cucu kenapa nyawa? Kada nulungi wan Unda. Tolol bener berataan ini. Ini Ayyub menang sudahnya berhasil. Inang kalah pada Iblis. Jadi Iblis itu kalah lawan orang nang bakalah. Lamun kita mengalah aja ini kan kalah aja. Ya, mati terkajut aja. Iblis itu mati terkajut. Pian lawan bini tak sifat mengalah aja lah, yang ngatakan lelakian lawan bini itu mengalah. Insya Allah ini kan mencari akan pulang nang anom. Bah gurusuk pina tinggal bener-bener. Wa kullu hadha minal haqqil wadih. Bermula semua yang aku ceritakan ini adalah benar dan jelas. Artinya sifat-sifat wali dan menurut Nabi, Nabi menurut Allah itu jelas saja.
wal kalam alaihi tabyinul haq. Lamun kita jelaskan lagi, itu namanya menjelaskan yang benar. Salah lah. Nang benar dijelaskan salah lah. Kada. Insyaallah taala jaslis. Dan selain dari tabyinun lil haq wa tahaddutsun bihi. Wa tahaddutsun akrab kepada tabyinun. Tabyinun lil haq wa tahaddutsun bihi. Dan memandarakan yang benar. Kalau nang benar dipandarakan salah. Nah, li'anna al-fakhra fid din manfiyun bi nafi syari'il amin sallallahu alaihi wasallam. Karena masalah agama, menjelaskan agama itu lepas daripada menyombongkan diri. Menjelaskan agama lepas daripada menyombongkan diri. Jadi setiap orang yang menjelaskan kebenaran tidak ada bersifat sombong. Bahkan orang yang menjelaskan kebenaran itu menyatakan akan nikmat Allah. Kan biasa orang itu kalau orang berbicara dengan yang benar selalu dianggap orang bersombong pada itu. Agak benar aja padahal kada. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa in qasada qasin fa huwa muftiyun, haitsu asbata nafiyan." Lamun orang itu di masalah agama menganggap bahwasanya orang yang menerangkan kebenaran itu bersifat sombong, maka ia menantang akan Rasulullah SAW. Ujar Nabi qala sallallahu alaihi wasallam, "Ana sayyidu waladi Adama wala fakhra." Aku ini sayyid daripada manusia dan tidak ada masalah sombong. Aku ini sayyid dan aku berkata itu bukan sombong, memang benar. Nabi itu sayyid memang benar. Jadi kalau orang mengatakan unda ini sayyid tapi benar, itu kada sombong. Nang sombong itu orang mengatakan nang salah. Nafal fakhra wa bayyana al-haqqa wa adhara ni'matallahi alaihi wa tahaddatha biha. Coba lihat Rasulullah menghilangkan sifat kesombongan, menyatakan yang benar bahwa dia adalah sayyid dan menyatakan dia diberi Allah pangkat sebagai nikmat yaitu sayyid. Jadi apa salahnya kalau orang nang ahli pidato atau khutbah atau dai buati sayyidina waktu Nabi Muhammad sayyidina Muhammad buati Rasulullah. Coba lihat orang-orang nang beradab lawan Rasulullah, orang nang menurut Allah Ta'ala mesti membuat Rasulullah, mesti membuat sayyidina Muhammad. Kadada nang Muhammad tuh kadada. Lamun orang beradab, lamunnya kadada sayyidina kada Rasulullahnya kada usah. Bujuran kada usah. Sebab kada memakai akhlak Allah. Coba lihat Allah Ta'ala. Laqad kana lakum fi Rasulillah. Tuhan menyebut Rasulillah. Laqad ja'akum rasulun. Bahwa Muhammadun pangja Muhammad. Coba putingnya wa Muhammadun illa rasul. Jadi nang Sayyidina Sayyid nang Muhammad aja kada usah diumpati. Nang kay mapa aja yang dasinya harap, nang kay mapa kacamatanya harap, pabilanya Muhammad tinggal Sayyidina Rasulullahnya. Anu kada usah diumpati pintangan situnya. Pintangan Muhammadnya nang jangan diumpati. Itu anu pintangan nang lainnya nang bagus-bagusnya umpati aja. Ini manusia ini ada bagus ada kada. Model pohon kayu tadi juga ya kalau nang bagusnya diturut, nang kada bagusnya kada umpat. Dan ulun meminta kepada hatib-hatib yang ada mengaji hari ini, waktu ikam baca khutbah itu Sayyidina dibuati, Rasulullah dibuati lah. Itu.